Hrơi anai, Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing dŏ ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi tlaih čun. Ruă ruê brơi kơ pơtă, brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta, lĕ rĭm pul djuai ania, dŏ amăng tơlơi mơak, lĕ wơ̆t kơ amăng tơlơi rŭng răng, wơ̆t tơlơi hăng huĭ hyưt. Anŭn tơlơi rĭm mơnit mông, dŏ ayŏng adơi kơmơi, tơpul kơmơi dŏ mă bruă anai lŏ hmâo pơdơi hrơi mông ôh met wa. Lu arăng tơña kơmơi, ƀing ñu mơguah tlam bruă kơ hiăp kơ̆t tŭ yua tơ ñu, anŭn ñu lĕ kơ ta. Ñu lĕ prăk hlơi čem ñu. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ bruă tơlơi čem, ƀôdah ƀu čem, tơbiă mơ̆ng ơi anai dêh. Anai ñu ta mĭn mă bruă yơh hmâo prăk. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, hơdră abih bang bruă Ơi Adai tŭ čem. Laih anŭn mă bruă pran anai, pô anai, pô dih, pô dih. Ơi Adai brơi ta hmâo pran jua tŭ hiăp. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai ta ƀu dưi ngă sa mơta kơ. Yua anŭn mơi đuaĭ anai met wa, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ tơlơi kiăng pơdrŏng sah, ƀôdah kiăng kơ trơi tian, ƀôdah kiăng hơ̆k mơak ôh. Hơ̆k mơak kơ ta ôh. Anŭn mơi đuaĭ yua kơ arăng tŭ juă. Yua anŭn kơmơi tui ĕp. Ră anai kiăng djru pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Anŭn anai tui thun blan tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, tơpul met wa ing ƀôn sang ta, dŏ čăt ngao, sĭ nao pơ anih Washington DC. Tơlơi ră ruê, laih dơ̆ng mơdah hră mơar, laih dơ̆ng arăng hmâo Mi hmâo iâu tơ ñu, tŭ djuai ania. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu iâu, iâu tui tơlơi tơpul lu ayŏng adơi ta čăm ta ƀuh anăn, anăn hmâo tơ pô pia kŏ. Pô pơala. Pô pơala kơ ayŏng met wa ta kơ lu đa anăn anai ai ƀai lu ih tŭm klôm tơ ñu. Samơ̆ ta thâo mă tui kơ pô anŭn kơ thâo ƀuh lĕ rup. Pia lĕ kŏ anŭn lĕ ta čŏt ƀuh ñu hiăp lĕ tui Y Tuyên. Lăm djơ̆ mă čô Y Tuyên ñu dưi ngă hmâo lu ayŏng adơi. Met wa ta kiăng đa pơtlon. Hmâo ayŏng adơi ta mơ̆, plơi pla ƀôn sang ta mơ̆, kơ dưi ngă. Ñu dưi nao pơ anăp. Hmâo dưi mơdah. Laih dơ̆ng nao pơ anăp djơ̆ mă čô Tuyên ta hmâo ôh. Yua arăng ƀuh tơpul djuai ania mơnuih. Lĕ arăng thâo tơpul ñu tŭm tơ ñu tơpul Y Tuyên hŏ djă kŏ mă tơ ñu. Ñu hmâo 1000 čô, ƀôdah 100 čô arăng thâo ñu. Tơpul anai jing Mi tŭ ơm bit mă bruă. Laih dơ̆ng tơpul ơi Mơtuôt dơ̆ng, mă tơ ñu, ƀuh ơi Mơtuôt djă kŏ mă tơ anai yơh. Dah čô ơi Mơtuôt ñu thâo jing bruă ôh. Arăng ơi ñu anai yơh. Hmâo tơpul, hmâo ană ƀôn sang, anŭn arăng thâo kơ ôh, tơm anai, ơi Mơtuôt ñu 1000 čô. Arăng ơm bit. Kiăng pơtlon dơ̆ng, laih dơ̆ng, mă tơ ñu, Y Mut, mă tơ ñu, dah čô Y Mut kăn dưi lĕ mơ̆, ăt lu mơnuih ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng, tơpul nao bit. Yua anŭn lĕ abih bang pă ta nao. Yua hin dơ̆ng. Pă ta nao, pă ta dŏ. Anŭn lu mơnuih lĕ kơmơi, ñu arăng mưč, ñik ñak kơ ta, tui kơ ñik, kơ anai Mơsơn gơ̆. Ñu lĕ hiư̆m pă Mơsơn dơ̆ng bơni kơ Tuyên gơ̆, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Tơlơi ñu pơmĭn, ñu lĕ pơmĭn pơđĭ Tuyên kơ ngă khua ƀu djơ̆ ôh met wa. Tui Mơsơn kơ lĕ či kơ juăt hiăp lĕ bơni yơh. Yua kơ bơni yua ñu ƀuh. Yua kơ ƀuh kơ tui đĭ, ƀuh tui nao. Tar ƀar la, ta ƀuh kơ bơni kơ tui đĭ nao pơ anăp. Lah. Tui arăng iâu yua anăn kơ tui nao phaih pơ anăp ƀôn sang ta. Pô pơala brơi kơ lĕ. Kơ lĕ mơ̆, yua wa Tuyên kơ lĕ, kơ lĕ. Biă kơ khua, biă kơ kâo jing pô pơala brơi. Pô hlơi khua tơdơi hrơi ta ƀu thâo ôh. Anŭn mơ̆ kơ lĕ. Anŭn lĕ ñu mơdah tơlơi ruă ruê ta ƀuh lĕ tơpul yua dah bruă rĭm čô ta Ơi Adai ñu brơi ta phara, phara met wa. Ơi Adai ñu brơi tui Y Hin anai, ta mục sư gơ̆. Ƀing Mi dơ̆ng mục sư mơ̆ đa. Ƀing khua tơhan đa anai dih. Jing gơ̆ nao bit mơ̆. Yua mơ̆ ta thâo anăn ƀu gơ̆ ta pơdah bơni anăn gơ̆ mơ̆. Ta ƀuh mă čô ta lĕ jing hơčô djă kŏ. Ăt ta bơni abih bang mơ̆. Tơlơi anŭn kơmơi yơh lĕ lĕ brơi met wa yang ƀôn sang ta thâo. Mơi ƀu djơ̆ bơni sa čô pô anai, ƀôdah bơni pô dih yơh. Mơi bơni abih bang samơ̆ lĕ pô pia lan. Mơi ƀu hmâo lui ôh. Pia tang ƀôn Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ. Tang thâo mơ̆ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ lĕ ñu. Tơ ñu pă anih, Mi dih. Mục sư Aga. Ƀôdah Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, mă tơ ñu, mục sư Hin. Mă tơ Hin anŭn lah. Arăng djơ̆ mă lĕ čô Hin, tơ gơ̆ abih bang sang jơnum hơgŏp gơ̆ anŭn. Anŭn mơi mơdah anai lĕ tơnap anai, ră thâo ră pơhmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih sa ai sa pơmĭn pran jua, ayŏng adơi ră anai met wa ta dŏ čăt ngao. Hmâo tŭm djuai ania arăng iâu samơ̆ pă djuai ania, samơ̆ pă djuai ania arăng lŏ iâu lĕ anŭn mơ̆ng anŭn sa pô djuai ania arăng hmâo iâu ôh, arăng ñu ƀu nao arăng ôh, ñu lĕ gah Yuan. Anŭn kơnơ̆ng tui ta ƀuh anŭn lĕ arăng mơdah hlâo anai lĕ anăp anai tăm tơpul ơi Mơtuôt. Laih dơ̆ng tơpul mục sư Hin. Laih dơ̆ng tơpul ñu gah tơda ñu hŏ. Laih tơpul kơ tơlơi Y Tuyên Ƀuôn Dap. Laih tơpul Mă Čăm. Hmâo pă tơpul. Anŭn anai pă tơpul anŭn lĕ tui arăng tui ta ƀuh phương hướng anŭn lĕ anŭn kiăng ayŏng mơthưr čar Mi ră anai anŭn yua dah čar Mi hơnai rất căng thẳng ñu ayŏng. Tơlơi bầu cử ứng cử tổng thống Mi anŭn lĕ hmâo dua. Joe Biden hăng Tổng thống Donald Trump. Anŭn tơ hă ƀuh ră anai anŭn Joe Biden ñu thất bại. Kơ tơlơi đĭ, kiăng đĭ kơnưl tơlơi mă bruă. Lu mơnuih ană ƀôn sang phiếu ñu tah ih theo dõi, ih ƀuh tin tức thế giới anŭn. Kơ tơlơi ñu arăng trŭn yơh. Hă, Donald Trump đĭ, Đảng Cộng hòa đĭ. Anŭn tơdah Đảng Cộng hòa đĭ anŭn ai ñu ta ƀuh lu mơta yơh kơ tơlơi hmâo mơ̆n lợi, hmâo mơ̆n hại, hại gơ̆t. Hại lĕ jing dŏ nao čar arăng tơm đĭ hmâo hrăm ar, trục xuất pia. Pơ lợi gơ̆t lợi lĕ čar ƀai hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi lŏn ala ñu khŏm pơkra. Ƀơi anŭn lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi anăp anai lĕ hrơi năm anăp anai. Hmâo met wa ƀôn sang ta pơ Mi dih. Nao pơ anih Washington DC. Leh dơ̆ng anăp anai dơ̆ng mơ̆. Blan tơpăn dơ̆ng mơ̆. Hmâo tơpul kơ ơi mơtuôt nao. Lơ 21 blan 9. Nao pơdah pơ anih Washington DC mơ̆. Bruă gơ̆t ñu pơdah, ñu pơdah lĕ abih bang bruă tui Yuan ñu ƀuăn krŏng Đảng Cộng sản ñu dŏ hăng ta 40 năm đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn truh pơ anai hơn 48 năm laih. Anŭn ñu ta tơña kơ bruă anai hiư̆m pă đa lĕ tơpul anai tơpul thành công abih bang tơ ñu anŭn. Anŭn kâo ruai lu wơ̆t. Mơdah anŭn lĕ ƀing ih anăm lăng ôh, tơlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp ih lăng kơ bruă ngă. Či ƀai anŭn lăng. Ih lăng sem gru, ih ƀuh yơh. Ih hin sem gru hiư̆m ñu. Ih Duen sem gru hiư̆m ñu. Ih Mut sem gru hiư̆m ñu. Ama Čăm sem gru hiư̆m ñu. Ơi Mơtuôt sem gru hiư̆m ñu. Tui kơ mơi tŭ ƀuh ră anai sa đôč. Kơnơ̆ng sa ơi Viêm Thom kơ yơh, sa sem gru kơ anŭn lĕ, sem gru mơi ruai lu wơ̆t, ih thâo klă. Sem gru kơ anŭn, sem gru sang jơnum. Lĕ iâu biă mă anŭn lĕ, ƀu djơ̆ sem gru ôh. Yuan ƀiă kâo khẩu hiệu đôč. Sem gru lĕ ñu pơpha, pha ria sem gru ñu tui jrăp. Ƀơi kơnưl mă bruă, anŭn sem gru. Anai lĕ ta ƀuh lĕ khẩu hiệu tơ ñu. Ta lĕ rup mơ̆ng blung. Yuan iâu khẩu hiệu ta lĕ rup pô anăn sang đôč. Pô sem gru ta lĕ ling han, sem gru ta lĕ pô Ơi Adai ñu hmâo. Anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yet lĕ anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta hơ̆k mơak. Tui ră mơi hmư̆, tơlơi pơhing mơi iâu mơ̆ng ngao mơdah rơwă rui kơ mơi anăp mơ̆ng thŭn anai mơ̆. Arăng mă bruă hmâo dua kơdrĕč. Sa, ñu mă bruă tơlơi đaŏ hă, dua, ñu mă bruă kơ tơlơi đĭ čar. Samơ̆ ñu iâu chính trị với tôn giáo ñu phải đi đôi. Tơdah arăng ngă tôn giáo hlâo, lĕ chính trị ñu kơ arăng pơtlon. Tơdah arăng ngă chính trị lĕ tôn giáo ñu kơ arăng pơtlon. Ñu song song dua anai yơh. Anŭn anai tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă tơ, ih kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang ta, hmâo tơlơi mơak mơ̆ hă, mơ̆ng anai pơ anăp, ih kiăng pơdah tui ih ƀuh ih pơmĭn. Lĕ ih thâo ih lăng tin tức grăp rĭm mông lĕ ih thảo luận ƀuh kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang ta, hiư̆m pă kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hơ̆k mơak anăp anai. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, anŭn bơni kơ met wa khŏm tuan ta, ƀă čar Mi dih hmâo tơlơi đĭ nao, ƀôn sang jing hmâo tơlơi čang rơmang. Čang rơmang ƀôn sang čang hmâo tơlơi lĕ ngă, tơlơi mơak mơñai ƀôn sang čang. Laih anŭn ƀing dŏ sang krư̆ mơnă ñu hmâo tơlơi ƀing anŭn yơh pô nik nak ñu tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang anŭn, dŏ pơ sang krư̆ mơnă anai, tơlơi tlih tlan ruă tơnap, čŏk hĕ, ruă hning rơngot. Anai mơ̆ thâo ruă ayŏng adơi kơ mơi anai, blan 7 ayŏng adơi ƀôn sang. Hrơi jing hrơi dua. Hrơi dua jing blan 7. Jing tơlơi blan 6 kơ ai, kŏ blan anai. Anai kŏ blan mơ̆, mơ̆ng anai lơ dua laih. Lơ dua anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ thâo đĭ anai čang kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆ ƀôn sang lăn tơngư dih. Čang hmâo tơlơi kơjăp, tơlơi pơmĭn hơđong. Laih anŭn đăm huĭ, đăm rŭng răng ôh kơ Yuan. Yuan anai ñu ƀu hmâo djơ̆ lŏn ala ta ôh Yuan. Yuan ñu nao pơrŭng, nao pơrai ta, nao pơdjai ta. Arăng thâo abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta mơ̆ng tui pơtrŭn anŭn. Hơi mơ̆ klă, tơdah ayŏng adơi ta mơ̆n. Laih anŭn ƀing ih đăm huĭ ôh. Laih anŭn ƀing hlơi ta truh ƀing ih tơdah arăng ta truh tơña ƀing ih thâo djŏp mơnơ̆ng ta, ƀing ih phaih tơpă kơ arăng thâo krao. Anŭn yơh. Phaih tơpă anŭn arăng ƀu thâo. Thâo. Anai ñu laĭ anai, Yang Yêsu ñu laĭ anai mơ̆ ñu laĭ. Anŭn, ñu laĭ, anŭn Mi Kôđem thơ, tơña Yang Yêsu ñu laĭ anai ñu laĭ. Ñu laĭ, ih kơčrâo ƀơi lĕ ama kơ mơi, anai ñu laĭ. Anai ñu laĭ, ñu laĭ anai ama dŏ tơm kâo, kâo, laih anŭn kâo ama dŏ tơm jing sa. Ama kâo dŏ tơm ƀing ih mơ̆ ñu laĭ. Ƀu djơ̆ ama lĕ ƀơi adih, djơ̆ lĕ ama ƀơi anai ôh. Ñu laĭ. Rĭm čô ƀing ta, ama dŏ hrŏm hơbĭt ñu laĭ. Laih anŭn anai tơlơi tui, tơlơi ngă anŭn, ƀu djơ̆ ƀơi čar Mi, čar Prăng, ƀơi čar Thái ôh. Lŏn ala ta adih. Anŭn tơlơi tlih tơnap, tơlơi ruă tơnap lĕ, ƀơi lŏn ala ta adih. Anŭn yơh. Yua kơ anŭn ta huĭ, yua dơi ta đuaĭ ră anai lĕ. Đuaĭ ră anai mơi dŏ pơ anai, anai lu mơ̆ yua ayŏng laih anŭn. Lu mơ̆ ƀô̆ pơkơƀôh ñu laĭ, anai ñu ƀơ̆ng, anai ñu ngă mơ̆ mơdip, mơ̆ prăk. Mơi hrơi mơ̆ anai anŭn, yua mơi čang kơ mơdrŏng sah, yua čang kơ lơgơi kơhnâo. Yua kơ ta hrăm anai, yua kơ ta ƀuh. Tơjuă. Yuan tơjuă, Yuan mă lŏn ala, Yuan čăm met wa khŏm dun krư̆ kơđăl. Yua kơ ta ƀuh, anŭn ta thâo pơhiăp, thâo hiăp đih anai. Anŭn mơi ƀuh mơi hiăp đih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi hrơi anai lĕ yua, anŭn mơi hiăp anai lĕ yua mơi pơđĭ mơi pô, mơi thâo mơi pô. Mơ̆ hĭ Yuan ngă anai anai, thâo đĭ, đuaĭ arăng rup anai thâo mơdah đĭ. Mơdah đĭ anai anŭn lĕ. Lĕ kâo kơ met wa khŏm dun, anŭn ƀing gơ̆ kơnâo kơnăk thâo phat brơi kơ đĭ. Lĕ anŭn đuaĭ hrơi truh mơ̆ anai anŭn, grăng tlaih brơi ƀing tŭ sang krư̆ mơnă adih. Anŭn yơh. Mơi hrơi mơ̆ anai yua mơi čang drŏng sah, mơi ta čang drŏng sah, ƀơi lŏn ala adih, lŏn ala tơpơngư adih. Tơlơi yôm, lŏn ala ta, kem tâo, mah ta. Đu yơh ƀơi lŏn ala adih. Tơlơi Yuan lĕ drŏng, Yuan ngă mơ̆. Mă lŏn ala ta anŭn. Anŭn ƀôn sang ta ngă ñu čơkăn, ñu kiăng hĭ abih. Ñu ƀu brơi ta thâo. Tơ ih ngă hĭ kơ, ih mơ̆ hĭ tơ ih čang đĭ ƀơi lŏn ñu čơkăn mơ̆, ih tleh mơ̆. Ih sĭ mdrô hĭ, ñu nao phak đóng thuế mơ̆ kơ ih. Ih sĭ mdrô hĭ. Tơm lĕ kơ wai prăk ngă anŭn, tơm lum ta yơh ñu ngă kơ ih, một thành hai, hai thành ba ñu ngă. Ñu, anai yang sat arăng lĕ mă kơ ih ñu thâo tơ anai sang tơ̆ng kăk. Ñu ngă lum ta lĕ, ñu ngă ană plơi pla ƀôn sang ta. Ih ƀôn ƀan lĕ mơ̆ lŏ ñu thâo ñu phak mă ih mơ̆ anai. Ih sĭ sang quan sĭ tơ anŭn ñu phak ih mơ̆ anai. Đóng thuế sôm. Đóng thuế sôm anai ñu ngă anai. Tui lĕ ñu trŭn anŭn kơ mjing kơ ta lĕ. Tui lĕ trŭn anŭn lĕ. Brơi tơlơi mdrŏng sah, brơi tơlơi rơnŭk rơnua hiam klă tơmơ̆, Yuan ƀlŏr, Yuan plư ta, Yuan nao pơrai, nao pơsĭ ta. Ih ƀuh ta, ană čơreh ƀe ta. Ñu lĕ nao pơdih lĕ mơ̆ prăk lu, anai ñu lĕ pin nao ƀe răp sơut nao sĭ ta. Ih ƀuh yơh, nao pơdih yơh sĭ suan ñu lĕ. Yua ta lĕ brơi mơ̆ soh, mơ̆ ƀăn čơ̆ng soh yơh. Mơ̆ hră mơar, mơ̆ anăn, mơ̆ pô, mơ̆ plơi. Yơh ta ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ thơ rai mơ̆ hŏk mơak mơ̆ met wa khŏm dun tơ čar Mi. Mơ̆ čar Prang đa ñu gŭm gôp eo thơ rai. Ñu lĕ đăm pơhiăp pơkeh pơkoh tơ̆ng, đăm pơhiăp pơmhil pơmnač tơ̆ng. Tơlơi yôm phan kơ ƀuh, ñu tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi trŏng sai. Ta mơ̆ tơlơi čang rơmang. Anŭn tơlơi čang rơmang yua ta dŏ mơ̆ng anŏ tơnap, dŏ mơ̆ng anŏ tleh, dŏ mơ̆ng anŏ lu tơlơi rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Rơngot anŭn ƀu sa čô ta mơ̆. Wơ̆t gơ̆ hơi mơ̆ rơngot. Wơ̆t ƀu, đăm lĕ kơ ƀing lŏn tơm ngui tơ gơ̆ rơngot ƀuh lĕ yơh. Samơ̆ tơlơi ta dŏ tơlơi yơh lĕ. Eo kâo kêu brơi yơh sa čô lĕ ƀơi eo. Tơ ta ƀơi eo arăng ƀu thâo, ta ƀu ƀuh arăng ƀu mkra, arăng ƀu mă brơi ta. Ta ăn sĕ mơ̆ gơ̆ hrơi mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua lu mơ̆ đa ƀôn sang lĕ anai. Ñu ƀu thâo hră ôh, tơm ngă đĭ mthơr, ñu lĕ kâo. Mthơr yua Yuan đơ ƀuh Yuan ngă, kâo mthơr tơ đon yơh. Ñu mơ̆n kiăng thâo hră kơ ngă anai ñu. Anai, kâo mthơr anai lĕ ƀu djơ̆ lĕ, kâo mthơr brơi kơ sa čô kâo, tơdah arăng mkra brơi kông abih bang ană plơi pla ƀôn sang. Wơ̆t ƀing ƀu đaŏ mkra brơi abih bang mơ̆n. Dua tlâo tơ̆ng yơh kâo hrơi mơ̆ anai djơ̆ lĕ kâo lĕ khăp pơsă kơ ƀing ƀu đaŏ ôh. Wơ̆t ƀing ƀu đaŏ kơ ană Đêga ta mơ̆n. Wơ̆t ƀing lŏn tơm ngui tih. Yuan kơ lĕ, ƀing đing nê, ƀing nê, hai ngă anŭn. Yuan kơ lĕ, Yuan kơ pơm ta anŭn. Pơ ta ană čơreh ƀe, ta ană Đêga ta. Ƀing mlŭk tŭ, mtŏ tŭ, lơgơi tŭ, khăp kơ yơh, ană čơreh ƀe ta, ană Đêga ta. Lăp lĕ khăp mơ̆ lĕ heng, čô čang nem lĕ tŏ mơ̆, pơ anai mă čô čang nem čang sa čang. Yua khăp abih ta khăp abih yơh. Ană čơreh ƀe, ană Đêga ta. Yua kơ ta anŭn hlơi pơrai ta, hlơi pơrŭng ta, hlơi pơdjai ta, Yuan klin. Yua kơ Yuan klin anai ta hrơi abih bang ta thâo, apran jua tơgŭ đĭ, phaih đĭ, mơdah đĭ. Tơ tañ mơ̆ arăng mkra. Anai yua arăng lĕ mơ̆ anŭn eo bel hnuă. Ngă bruă mơ̆ anai kơ thâo či. Eo ayŏng adơi anai, eo met wa adih, ayŏng adơi kơ thâo ngă anŭn, pô eo lĕ kơ đing Yuan, ñu đing adih yơh. Pô ta lĕ ta đing Yuan, pô eo Yuan anŭn, tơ Yuan anŭn. Pô ta dơ̆ng, pô ta đing Yuan anŭn, ta ƀu ngă ta. Kăp lĕ yơh anŭn, anŭn, pơsao kơ, pơrŭng kơ. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ khĭn, mơi kơ dŏ mơ̆ anai, mơi kơ rơngot, mơi kơ hning mơ̆n. Anai lĕ pah pai dih. Anai yua dah lĕ bruă ta nao hăng tơlơi đăp năng. Kiaŏ tơ đưm anŭn, kơnơ̆ng pơdjai lu anai, arăng lĕ đưm dih, phrâo pơdjai dơ̆ng phrâo đưm. Kơ anai anŭn. Hơčâo nao djơ̆ lah, hơčâo lĕ kơ ƀu djơ̆ ôh. Arăng pơdjai dơ̆ng năng yơh. Ơ lah, anai kâo ƀuh kâo tŭk min, kâo brơi nao mơ̆ djơ̆ tơđar ñu lĕ. Jrai lĕ, mơ̆ng đưm lơ blah ngă anŭn ƀai mlam anŭn. Kâo hmư̆ hă, kâo khăp ôh tơkeng kâo, kâo hmư̆ ayŏng adơi brơi wĭt dơ̆ng ñu lĕ. Ană čơreh ƀe lĕ, ao Jrai čô kông đing hnuă. Ƀuh Yuan lĕ mă ñu. Ƀuh Yuan hmư̆ dơ̆ng Yuan mă čôt, mă čôt hĭ kông tơm Yuan. Ao Jrai dơ̆ng mơ̆n. Tlaih hĭ phe abih, Yuan tơm tlaih. Ta rŭ, ta tơm djai. Pô anai ta hning lĕ. Brơi tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ anai mơ̆ tơlơi mơtlaih ayŏng adơi ƀôn sang. Pô lĕ anŭn ta hning lĕ. Yuan ta yom plơi đaŏ dơ̆ng. Hiăp đaŏ mơ̆ Yuan dơ̆ng. Yă. Yuan đaŏ hiăp hning lĕ. Pơlăm phe abih ngă brơi plơi abih. Lĕ anŭn tơ̆ng Yuan lĕ đaŏ hning, mrâo anai mơ̆ Yuan đaŏ ñu. Lĕ anŭn, pô ƀing yơh met wa khŏm dŏ ta đa đuaĭ dŏ Kampuchia, đa kơđông ƀơi Kampuchia. Pô Jrai ta đuaĭ rai ƀơi Thái Lan, kơđông ƀơi Thái Lan. Kơ Yuan lĕ ngă đaŏ mă mrâo anai mơ̆. Yuan tơ yơh đuaĭ đuaĭ anai pơdih. Tơ lĕ Yuan lĕ brơi tơlơi lĕ ngă lĕ, brơi tơlơi mơak lĕ. Anai Yuan đuaĭ ñu anŭn. Ih ƀuh yơh, đaŏ anŭn ñu tơ đuaĭ anai pơdih. Ih ƀuh yơh. Anai. Ñu lĕ yŭng ta.